Ҳара ҳажәлар рыкәашаратә фольклор беиоуп Аԥсны аԥсабара шеиԥшым еиԥшҵәҟьа. Иҟоуп ирацәаӡаны, нагӡашьалеи ҵакылеи иузеидымкыло, аха ҳмилаҭтә ҟазшьа ҷыдарақәа заманалаҵәҟьа изныԥшуа акәашарақәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аураашьа, аҭларчоуԥа, ачаракәашара, аџьакәашара, ауапакәашара, ашьацәхыртәра, иааирума, азамаҭ, арԥызбеи аԥҳәызбеи инарыгӡо акәашара уҳәа. Иахьа акәашаҩ шәҟәы ааҳартуеит раԥхьатәи адаҟьа аԥхьара ҳалагаанӡа, ҳҽагәылаҳгалоит иара аҭоурых, насгьы адац ахьынтәаауа иаҳзеиҭеиҳәоит иахьатәи ҳасас, иара Аԥсны жәлар Ҟарачы-Черкесстәи Нхыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Аргелоҭ Ҭарба. Шьыжьбзиақәа, шәгәалаҟазаара шьыжьнаҵы изеиԥшроу, иара ишԥалаго акәашаҩ ишьыжь? Абзиара шәзыҟалааит. Шьыжьымҭаннаҵ акәашаҩ, иара бзиа избо, дшәаҳәаҩума, дкәашаҩума, даныҩагыло нахыс, деилҟьа-лӷәыцӡа дыҟазароуп. Дшәаҳәаҩызар, ибжьгьы наирга-ааиргароуп, ибжьгьы ааҭигароуп хәыҷык, иашәақәагьы ааигәалаиршәароуп. Шәара хҩык аишьцәа шәыҟоуп, ахҩы аишьцәак акәашара рыԥсҭазаара адырҳәалоит. Ишԥаҟалеи, избан аҟазара? Нас ари ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәаӡом. Ҳара ҳҭаацәараҿ ус иҟан, ашәаҳәареи акәашареи абри цәгьала ҳаҭыр ақәиҵон, ҳаб. Нас дчеиџьыка уаҩын иара, афара бзиа ибон, ажра бзиа ибон, ачарақәа рҿы тамадасгьы даныҟарҵоз ыҟан, уа дшәаҳәар акәын, дкәашар акәын. Ачараҿы саб даақәлан даныкәашоз, ачарақәа ашьаԥа хәхәаӡа ироуны иҟарымҵози, абнахьынтә абас иҟаҵаны Тарас Аҭырба дкәашоит ҳәа ауаа, ихәаԥшуан. Ихәаԥшуан. Убыс еиԥш ала бзиа ибон, ҳаҭыр ақәиҵон. Аԥҳәызба ахаан имкәашацгьы дааԥхьаны, дааивиргьежьны дааиркәашон, ахаан изымкәашоз аԥҳәызба. Лхагәра иргон. Лхагәра иргон. Убыс еиԥш дыҟан ҳаб. Убрантәи акәхап иахьҳауз ҳаргьы агәыбылра. Сара нас сашьцәа рҟынтә иоуп ари агәыбылра еиҳарак иахьсоуз, сашьцәа ҩыџьа, ас акәашара ианалага саргьы сышхәыҷыз ари, саламгар амуит сгәы иамуит. Иахьынӡаздыруа, иара шәара аиҳәшьцәагь шәымоуп, урҭгьы кәашон, аха. Аиҳәшьцәагьы ҳамоуп, ашәагь рҳәон, иагьыкәашон, аха урҭ, нас уиаҟара, кәашарыла мацара иаламгеит. Иахьынӡа, ӡӷабцәаз, иахьынӡа, ҭаацәара иалалаанӡа икәашон, чарак аҿы, гәырӷьарак аҿы иаацәырҵны икәашартә, ибзианы икәашартә, абас еиԥш иҟан. Аха ҳара, нас, ари иалаҳхит профессорны, апрофессиа ҳәа абас, ауаҩы ишиҳәо еиԥш, абас еиԥш ала иалаҳхит, абри бзиа иаабеит, ҳагьзаҟәымҵит. Исҳәарц сҭахуп, нас, Аԥсны, ҩаамҭак иахысит, ҳҳәап, уажә зынӡаск ҳҽагәылаҳамгалозар аҭоурых, ари аамҭа, 1992-тәи 13-тәи аамҭақәа ртәы салацәажәоит, аибашьра аныҟала, ҟалаанӡеи аибашьра анаҩс, аиҭашьақәыргылара аамҭа аныҟалази? Аибашьра ҟалаанӡа иарбан ансамбльқәоу зыԥсы ҭаз иҟаз? Сара иахьынӡаздыруа, ансамбль Кавказ, уи уажәшьҭа аибашьра аналга 1994 шықәса рзоуп, ианышьақәгыла, усума? Аибашьра ҟалаанӡа ансамбльқәа, Аԥсны, иҟаз ашәаҳәареи акәашареи ансамбль Шьараҭын. Абарҭ, нас, акәашара злаз егьи нас, Аԥсны, аколлективқәа ыҟан, атеатрқәа ыҟан, ахоровая капелла ыҟан, аха икәашоз ҳәа иҟаз ансамбльқәа ашәаҳәареи акәашареи ансамбли Шьараҭын иакәын. Ас абарҭ шыҟаз аибашьра иалагеит. Аибашьра ианалага аҷкәынцәа нас абџьар шьҭырхит, ԥсадгьыл ахьчаразы иҩагылеит. Иҭахаз рацәоуп. Даараӡа аҷкәынцәа бзиақәа рхы ақәырҵеит. Ус аибашьра иалагеит. Аибашьра ианалага, сара акыраамҭа арахь, Гумистинский фронт ахь сыҟан, аха нас сымцар сымуит, Восточный фронтҟа. Уахь сахьнеиз, нас, акыраамҭагьы, сшыҟаз, ус аписьмо абрахьынтәи, Гәдоуҭантәи, Сосналиев инапы анҵаны инеит. Аштаб аҿы исыԥхьеит Мираб Кьышьмариа, дсыԥхьеит Мираб Кьышьмариа иакәын, нас, Восточный фронт еиҳабыз, ижәдыруеит, командующий. Абри дуԥхьоит рҳәеит. Уамашәагьы избеит, иҟалеи абри дызсыԥхьеи? Ҷлоу акәын аштаб аду ахьыҟаз, сеиханы снеит. Иҟои, Мираб Борис-иԥа, сыԥхьа, иҟалеи? Иҟоу убри ауп, иҳәеит, аа, ус уаԥхьа абри, иҳәан, аписьмо аасиркит. Письмо аанскылан слаԥхьазар, Сосналиев иприказ ала, акәашацәа роума, ашәаҳәацәа роума, абри аибашьра иаҿу рызегьы еизыжәгароуп, абрахь Гәдоуҭаҟа иаароуп ҳәа. Ари саԥхьан санаалга, Мираб Борис-иԥа, сҳәеит, сара абрахь Восточный фронт аибашьра сзааз, сҳәеит, Сосналиев иприказ ала акәӡам, сҳәеит, ари сара схатәгәаԥхарала сааит, сҳәеит. Ара иахьа уаҵәы сыуаажәлар анҭахо сзымдыруа, сара уажәы сықәланы Гәдоуҭаҟа сызцом, кәашара, сҳәеит. Аибашьра еилгар, ԥшӡала аиааира ҳганы аибашьра анааилга, усҟан ҳкәашап, ҳшәаҳәап, ҳаибабап, сҳәеит. Абас еиԥш ала уа саанхеит аибашьра еилгаанӡа. Нас аибашьра еилгеит, ижәдыруеит, аиааира аагеит. Абри ансамбль абри азхәыцра далагеит Кандид, сашьа еиҳабы. Абри Нхыҵ Кавказынтә ҳашьцәа абра иаан иҳавагылан ишеибашьуаз, абас ансамбль аԥысҵар сҭахуп, иҳәеит. Абри аԥхьаӡа Рушьни Џьапуа иабжьеигеит, абас, абас, угәы ишԥаанаго, абри аҩыза аԥысҵар сҭахуп ҳәа аниеиҳәа, аа, Кандид, иҳәеит Рушьни, иԥсаҭа шкәакәахаат. Кандид, уара абри иуҳәаз анузыҟаҵа, абри Ерцахә ашьха дуӡӡа ҟарахоит, удыруазаат ҳәа иеиҳәеит. Абарҭ еицны Арӡынба иҿы инеит. Абас, абас еиԥш ҟаҳҵар ҳҭахуп, иҭахуп абри аҷкәын, угәы ишԥаанаго, Владислав ҳәа, Григори-иԥа ҳәа, Аԥсны иаҭаху ауп ари ҳәан дҩагыланы инапы ааимихит, саргьы судгылоуп, суцхраауеит, уалага, иҳәеит, абри аҩыза аус узыҟаҵозар. Абас еиԥш ауп инапы шаиркыз. Раԥхьаӡа Константин Константинович ԥсаҭа шкәакәа дицны, аикарус автобус рыманы, Кавказ зегь иакәшан Дагьсҭантә иалагеит. Акәашацәа зхы иақәиҭны иҟоу акәашацәа, нас акәашара рдыруа ансамбльқәа рҿы имкәашо. Абас еизго, ӡӷабгьы ҷкәынгьы, ӡӷабгьы ҷкәынгьы еизго, абас аикарус азна акәашацәа рыман иааит. Абас ауп аԥхьаӡа ҳшалагаз, абри Кавказ ансамбль дшалагаз. Ԥсуак раԥхьаӡа ианналагоз сара сакәын ԥсуакны кәашаҩыс иҟаз. Егьырҭ зегьы аҟабардаа, осетинцәа, адыгцәа, абас ӡӷабгьы ҷкәынгьы абас акәын аколлектив еилахәыз иҟаз. Сара заҵәык сакәын ԥсуак раԥхьаӡа ҳанналагоз арепетициа иалагылаз. Нас аҷкәынцәа иаанагаз ҟалеит, ҳара Аԥснытәи ҳаҷкәынцәагьы зхы иақәиҭыз акәашацәа аднагало иалаган, абас еиԥшала еиҿаҳкааит, абас еиԥш. Аха уи аџьабаа ду, даараӡа аџьабаа ду змаз акәын. Мышк хынтә акрырҿаҵо, ҳԥара ыҟамызт, ҳшьара ыҟамызт, аибашьра ашьҭахь ҳшыҟаз шәымдыруеи? Иара ахаҭа апрограммагьы, иара акәашарақәа, нас рхыԥхьаӡарақәагьы рацәамзи, иарбан кәашарақәоу ирыдыргалоз Кавказ усҟантәи аамҭазы ахәаԥшыҩцәа, нас иахьагьы кыраамҭа иԥмырҟьаӡакәан иарбан кәашарақәоу ирыдыжәгало? Иахьагьы, нас аԥхьатәи ҳапрограммаҿ иахьагьы убыс иҟоуп, ҳанналагозгьы ус иҟан, иахьагьы убыс иҟоуп, иааиԥмырҟьаӡакәа, аԥхьаӡа аԥсуа кәашарала ҳалагон. Аԥсуа кәашара аамышьҭахь адыг кәашара, адыгцәа рыкәашара Исламеи ҳәа иҟоуп, адыгцәа рыкәашарала ҳалагон. Убри аамышьҭахь ауаԥсаа рыкәашара. Ауаԥсаа рыкәашара аамышьҭахь аҭыԥҳацәа рыкәашара, аҟабардаа рмелодиала, аҭыԥҳацәа рыкәашара. Нас Кавказ иқәынхо аҭыԥҳацәа абри рбаҩхатәра ԥшӡа еихатыруа рыкәашашьа, абри аазырԥшуа акәашара. Уи аамышьҭахь ашьхаруаа рыкәашара. ахацәа. Убри аамышьҭахь иаанарԥшуеит Даӷьстанаа рыкәашара, авареццәа рыкәашара, аҭыԥҳацәа рымацара. Ара уажәраанӡа еихаҵыруа икәашоз ара хәыҷык аџьбара раҭаны, аҭыԥҳацәа аақәлоит икәашо. Абас еиԥш ала иааиуеит акәашарақәа, аҵыхәтәантәи апрограммаҿ иҳамоуп акәашара «Кавказ» ахьӡуп иара акәашарагьы. Убра еиднакылоит зегьы, иара адвижениақәа роума, дара гәыԥла, усума? Гәыԥла зегьы еиднакылоит, иара ус еиԥш объявление аныҟарҵогьы ус рҳәоит, ааигәа иашьарала еизааигәоу акәашара ҳәа, убыс иагьалагоит, Иагьынҵәоит ус. Иагьынҵәоит ус. Абра гәыԥла атәы анышәҳәа, гәыԥла аԥсуа массатә кәашарақәа нас алкаатәуп рбеиареи, рыԥшӡареи, реиуеиԥшымреи рыла. Иара асхема агәынкылара атехника аганахьала акәашаҩцәа ирцәуадаҩӡами асцена ду аҿы еиҳарак. Нас аконцертқәа рнаҩс шәара шәышԥарызнеиуа шәыкәашаҩцәа? Шәлеишәа зеиԥшроу шәыџьбароу, мамзаргьы иахьахәҭоу ргәы шьҭышәхуа? Уажәы, нас, ари ҳпередача ицо даргьы ахәаԥшуазар акәхап. Уажәы ахаан сырмацәҳац урҭ, сыбжьы ӷәӷәангьы сырмацәажәаӡац сҳәар, агәра ргом, агәра ргаӡом, исхыччо иалагоит. Иашоуп. Аха уигьы ахәҭоуп. Асцена ду ахь ацәырҵра, знык уҽазыҟаҵаны уԥшӡаны уцәырҵит ҳәа, зныктәи иазхаӡом. Уцәырҵцыԥхьаӡа, уцәырҵцыԥхьаӡа еснагь убзиазароуп. Убзиазароуп, еснагь уазыҟазароуп. Маҷк улаҟәит, нас уи иӡуеит, абзиара зегь ыӡуеит. Есымша уазыҟазароуп, есымша уазыҟаҵаны уҟазароуп. Аҽыҩ еиԥш, аҽыҩ азыҟоумҵар изыҩуама? Абри даҩызоуп акәашагьы, акәашаҩгьы дазыҟаҵазароуп. Инапышьҭыхшьа, ишьапышьҭыхшьа, иԥшышьа, аӡӷаб длыцкәашозар, дышлыхәаԥшуа, лара аӡӷаб аҷкәын иахь дышхьаԥшуа, ахымҩаԥгашьа. Ахымҩаԥгашьа. Абри хәыҷык иаҳцәыӡны ҳаҟоуп иахьа. Убри иашоуп, абарҭ саҭамыз шәажәа саԥылоит, аха исҳәарц азҵаара шәысҭарц сҭахын. Иара ачарақәа рҟынгьы иаҳбарҭоуп абри акультура, иара сара сгәы ишаанаго, акәашараҿы жәада аԥсуара аурԥшуеит, ус ами? Иашоуп. Иара абри ианыкәашо, ишԥаиашоу, адистанциа рыбжьазар акәӡами арԥыси Маҷк адистанциа рыбжьазароуп, насгьы акәашараҿ уажә ачараҿ иаҳҳәап, акомпаниоума, ачароума. Аԥҳәызба даацәырҵны аҷкәын даалыԥхьо акәашара, ари зынӡа иҟаӡам, ари зынӡа иҟалаӡом Аԥсны. Ари аҩыза, ари иланарҟәуеит аԥсуа ҷкәын даацәырҵны, даақәгьежьааны, ииҭаху аԥҳәызба лҿы днеины даалеихырхәаны, ларгьы даахырхәаны дҩеицкәашо дааироуп, аха инеидаҳало-ааидаҳало, лылақәа ҭырхаха диҿаԥшуа ҟалашьа амаӡам. Уи дыԥхашьаԥхаҵо абри игәышԥы дкыдыԥшыло ада лыла ҭырхахан иара дааиҿаԥшыр ҟалаӡом. Иара, нас, абри иблақәа рыла, абри ихиҿсахьала дхихуазароуп аԥҳәызба. Абас еиԥш ала длыцкәашозароуп аҷкәын. Иҵегь иҳәатәқәоу даараӡа ирацәоуп, азҵаарақәа рацәаны ишәысҭарц сҭахуп, аха аамҭа ҳзымхар ҳәа сшәоит убри аҟынтә. Иара хәыҷык акәамаҵамарақәа ртәы ҳалацәажәап. Аԥсуа кәашарақәа ртәы ҳамҳәеи, иҟоуп еиуеиԥшым ансамбльқәа, зны аҭыԥҳацәа рҽаршьцылара абас иашоуп ҳәа анырыԥхьаӡо. Егьырҭ ансамбльқәа урҭ иаҿагылалоит. Ԥҟаракоума иҟоу, мамзар? Аԥсуа кәашараҿы ԥҟаракоуп иҟоу, уа даҽа ԥҟарак уара ухатәы адугалар, ибжьухыр ҟалоит, иара иамоу атрадициа бжьухыр ҟалоит. Есымшагьы илҳәоит аҟаза ду Маиа Герзмааԥҳа ансамбльк аҿы данахәаԥшлак, уара абри рнапқәа шәымбаӡо, рнапқәа шәымбаӡо ҳәа. Ииашаны илҳәоит уи аԥҳәыс. Анапы аашьҭыхны, иаашьҭыхны, уа иааҳәыроуп анапы. Абра иааҳәны абас идәықәырҵароуп. Ара иааҳәны абас идәықәырҵароуп. Абри ҟазароуп. Абри ас иаашьҭыхны ас иргоит, ас иаашьҭыхны ас иргоит рнапқәа. Абри аныҟамла, Иара абра инҿасроуп, усума, џьоукы раанӡа иааргоит рнапы. Абра иаашьҭухит, илаушьҭит, иаашьҭухит, илаушьҭит, иаашьҭухит, илаушьҭит. Абри абраҵәҟьа иҟанаҵароуп. Абри, ари изыхәҭоу арҵаҩы, дыԥҳәысума, дхаҵоума, идзырҵо раԥхьаӡа ианалаго. Сара убри ҩызцәа кәашацәақәак сықәшәоит, иӡӷабцәоума, иҷкәынцәоума, ушьҭа нас ирызҳаны ансамбль ахь иааиуеит, ҳкәашоит ҳәа. Абарҭ рыриашара шықәсык уанадхало ыҟоуп. Зынӡа дузырмыриашаӡакәа убыс мацара ианаанхо ыҟоуп. Избанзар, амни дзышьцыло ахь дагоит. Иануҳәалак, знык-ҩынтә иааҟарҵоит. Ма шьапылоума, знык-ҩынтә иааҟарҵоит, аха нас ани дара ртәахьы иагоит. Амеханизм шышьҭац ицоит. Ааи, ааи, ааи. Абас иҟоуп. Абраҟа даҽа зҵаарак, нас, иара акәашарақәа ртәы анаҳҳәа, ихадоу ароль нанагӡоит амузыкагьы. Избанзар, уи иацу амузыкеи хҭак еицҭадыршәуазароуп, аки-аки еицхыраагӡазароуп. Амузыкатә фраза аа-тактк рыла иазгәаҭазар, акәашаратә комбинациагьы аа-такт рыла иҟазароума? Аҵарада хшыҩ змаз ажәытәуаа ирҳәо ишәмаҳахьеи, уеинҟьашьа сыкәашашьоуп ҳәа. Амузыка, амузыкоуп узыркәашо. Музыкак бжьымгаӡакәа уаацәырҵны акәашашьа амаӡам. Амузыка бзиа иаҳаит ауаҩы, дызтәаӡом дҩагыланы. Урҭ иара рыԥҟаррақәа рымоуп, уеиҭашәароуп, аа-такт рҿы укәашара, удвижениақәагь уеинҵәароуп, умузыкагь уеицынҵәозароуп. Мамзар умузыка аԥхьа акәашаҩ далганы ажжыҳәа анахь амузыка цо, мамзаргьы амузыка аанҵәаны акәашаҩ анахь иациҵо еивҟьар ҟалаӡом. Урҭ точкак еицҭадыршәуазароуп. Араҟа уажәы ажәытәи аҿатәи акәашаҩцәа иҽҳарԥшуазар, абарҭ абиԥарақәа еиԥшымзаарас ирымоузеи? Абри ажәытәтәи уажәтәи маҷк еиҳа излеиԥшым, нас абри аҟазара ахьӡми, хәыҷык аԥсҭазаара аԥхьаҟа имцо, аԥхьаҟа иахьцо абри еиҳа аҽыриашаны аҽырԥшӡара еиҳа иаԥнагоит уажәы, аха аҟазшьа, иара иамоу аҟазшьа, уажәы аԥсшәа абызшәа, абырг дышцәажәои, ари иахьатәи аҿар шцәажәои еиԥшума? Абри иаҩызахоит, абри иаҩызоуп. Усҟан еиҳа анамыс апату аҵан. Иахьа хәыҷык анамыс апату уацәыӡит, аха ус ҭеиҭԥшрала еиҳа еиҿкааны, рымаха-рышьаха ӷәӷәоуп. Рымаха-рышьаха ӷәӷәоуп, еиҳа рҽыриашаны, еиҳа ас ицәырҵуеит. Усҟантәи аамҭазы уиаҟара акультура ыҟамзар акәхарын, аха аԥсуаа ирцәыӡӡомызт. Аԥсуаа рҟынтәи акәын абри Кавказ иаанхо зегьы акультура ахьынтәыргоз. Аԥсуа иакәын, иагаҩ милаҭ ирацәаны еилатәазаргьы, аӡә данааҩналалак, ахьышәҭҳәа аԥсуа дҩагылон, егьырҭ иштәац итәан. Ари Урыстәылагьы ауаа дуқәагьы иазгәарҭахьеит, ирҳәахьан анкьа, арҭ ԥсуаазар ҟалап, ахьышәҭҳәа дышгылаз жәбо ҳәа, аԥсуаа рҿоуп ари аҩыза ахьыҟоу ҳәа. Абри ҳара иаҳцәыӡны ҳаҟоуп. Сара абри збеит, 10 шықәса раҟара ҵуеит, Кандид рыцҳагьы иԥсы ҭан, Чечниа ҳцеит ансамбль ҳаманы. Абра Фазылбеи Аҩӡбагь дҳацын, депутат парламента. Нас ҳаилаҳәа, иахьҳахәаԥшуаз ҳарбон ҳахьныҟәоз, ҳашсасцәаз еилукаауан, ҳсасцәаны ҳашнеиз. Гәыԥк абас 7-8 метра, 10 метра џьара гәыԥк тәазар, ма абрахь итәазар, абра ҳаиасны ҳахьцо ахьышә-сышәҭҳәа иҩагылоуп. Уамашәа иаабеит ҳара, ҳаргьы ҳреихырхәон иҭабуп ҳәа. Иахьа ҳҿар рҿы иҟаӡам убри аҩыза. Абри хәыҷык даара ихәарҭамкәан иҳамоуп. Иахьа, нас, абри акаҳуажәырҭа жәдыруеит, аԥшаҳәаҿы ҳаннеиуа, ҳанааиуа, абас итәами астол аанкыланы, урывасны уцозаргьы иахьтәоу игылаӡом аҿар. Ари ԥхашьара дууп. Ауаа изҳәақәо ыҟоуп, уара, аиҳабацәа ааит шәымбаӡо, нас ҿымҭӡакәа иҩагылан ицо. Ари ирзеилкааӡом. Ирзеилкааӡом. Ари еилыркааран иахьыҟоу абыкәу, иабарарҳәари, ари ана аԥшаҳәаҿоума иахьраҳҳәо? Иашоуп. Абри иахәаԥшуазароуп хәыҷык. Абри маҷӡа аӡәкы иҳагуп. Егьырахь ахьышәҭҳәа игылақәогь ыҟоуп, ахәыҷы ааӡа бзиақәа ыҟоуп, аҿар бзиақәа ыҟоуп, рхаҵкы сцап. Аха маҷк абри иавазыжьуа ыҟоуп. Абри иаҩызоуп акәашарагьы. Абри иаҩызоуп анс зхы мҩаԥызго аӡӷаб длыцкәашозаргьы аӷьыршәҭҳәа датәамбаӡакәа. Ачараҿы исымбо сара ишыкәашо? Аӡә дшыкәашо, аӡӷаб дышлыцкәашо, егьи дууааӡа аҭыԥан дларыбжьаԥалан аӡӷаб дааимхны акәашара далагоит. Ари хьмыӡӷуп. Ани длаирҟәит, изеилкааӡом иара. Иӡӷаб димхны акәашара уалагоит, ишԥа? Дара аҭыԥҳацәагьы рхымҩаԥгашьа. Аӡәы акәашара далгаанӡа длыбжьаԥалан егьи. Длыбжьаԥалан егьи. Уигьы иашаӡам, ус ами? Иашаӡам. Ҟалашьа амоума, аӡә далгаанӡа уааизыԥшыроуп, аха уигьы шыҟоу шәасҳәап. Акәашара џьоукы-џьоукы ыҟоуп, иалагар аҟәыҵшьа рыздырӡом, иаҟәумхыр. Иаҟәыҵӡом. Ачараҿы акәашаҩ даацәырҵны дкәашар иҭахызар, ифеит, ижәит, иқьафгьы ыҟоуп. Даацәырҵны знык акәын даныкәашоз. Знык ада аҩынтәраан деиҭақәлар, деиҭакәашо далагар, иҟалеи ара абри иара изхара кәашара ҟамлаӡеи ҳәа изырҳәон. Ус акәын ишыҟаз. Абри иазхәыцуазароуп. Ара иҟаиҵац ҟаиҵоит, 15-нтә дцәырҵуеит, 10-нтә дцәырҵуеит, иҟаиҵо акоуп. Ирацәаҩуп аҿар акәашара бзиа избо. Иара иахьатәи аамҭа азыҳәан ансамбль Кавказ иаҭаауа, ҿыц иаауа, игәацԥыҳәаны аҽазыҟаҵарақәа рахь иаауама, ирылахәума? Мамзаргьы иацәаашьо аҽазыҟаҵарақәа? Убригь шыҟоу убас ауп. Ансамбль ахь иааиуа, абри скәашаҩ духандаз ҳәа ихәыцуа иааиуа, иусушьалагь дубо. Саԥхьаҟа ҳәа ихәыцуа, саԥхьаҟа иазсырҳароуп ҳәа ихәыцуа. Аха ани, нас, аамҭа гагас ҳәа, сыҷкәынанаҵ аамҭа алазгап ҳәа иааиуа, уигьы иусушьа убон. Аха иҟоуп, нас, гәык-ԥсыкала зыԥсы ахҭнызҵо, ари ада уаҳа профессиа ҳамаӡам ҳәа абри мацара шьҭызхуа. Ааи. Анцәа ибзоураны иҳамоуп аҭоурых, иара акәашара аганахьала иҳамоуп аҟазацәа, уажәы рыӡбахә зегьы аҳәара салагар, аамҭа ҳзымхаргьы ҟалап, асиагьы нас ианыло рацәаҩхоит, аха сзавсӡом ихьӡ, исымҳәаргьы залшом, аҟаза ду, балетмеистер, акорифеи, Моисеев ишкол иалгаз, ансамбль Шьараҭын еиҿызкааз Едуард Бебиа ихьӡ, иара аамҭак шәеицахысит, иаргьы шәаргьы. Ишәылшо иҟазара аганахьала аҳәара? Едуард Бебиа дааны абри ансамбль Шьараҭын даналагоз аамҭазгьы, уи аибашьра ыҟамызт, ҽакы ыҟамызт, аха убысҟангьы ауадаҩрақәа ыҟан. Даараӡа аџьабаа ду ибеит, амаҭәа зӡахуаҵәҟьазгьы дыҟаӡамызт, рымаҭәа иршәырҵоз, акәашарақәа иара аиҳара абри аелементқәа, иара ихатә елементқәа иалаиҵаз ыҟоуп аԥсуа кәашараҿы. Едуард Бебиа иџьабаа рацәоуп. Иара иқәра хара дымнеикәа абас еиԥш ала ԥсҭазаара иԥсахит. Ансамбльгьы иара ихаан иркы-ирцәҳәан иҟан. Ансамбль ӷәӷәан, Шьараҭын ансамбль бзиан цәгьала. Аха иахьа, нас, аибашьра ашьҭахь аҷкәынцәа иҭахаз рацәаҩуп иаҵагылоу, рацәак уиаҟара лҵшәа ари иара ихаан еиԥшҵәҟьа иҟан. Еилыскаарц сҭахуп схазын, раԥхьатәи шәгастроль шәара иабамҩаԥысуаз, ишәгәалашәома? Насгьы шәгәеисыбжь абжьы шәаҳауазма усҟан, мамзаргьы ашәа ихнаҩозу асцена ду аҿы? Ааи, сара раԥхьатәи сгастроль, гастроль ҳәа, нас Урыстәыла ҳцаанӡа, ара Аԥсны аконцертқәа мҩаԥысуан. Сара раԥхьаӡа абри ауаԥсаа рыкәашара аӡӷаби аҷкәыни, аҷкәын ишьацәкьарақәа дрықәгыланы, сызцыкәашаз Џьениа-ԥҳа Сусана Џьениа, Аԥсны жәлар рартист, 72 рзы, шықәса рзы усҟан лара, нас, акәашара шьҭа даҟәыҵуама уҳәо аҟынӡа лықәрагьы абас инеихьан, аха икәашоз лара лакәын убри асоло. Абри слыцкәашеит сара раԥхьаӡа. Адунеи ахаан абри схашҭӡом сара. Еснагь абри сгәалашәоит, раԥхьаӡатәи асоло сшьацәкьарақәа срықәгыланы сызцыкәашаз аԥҳәызба. Нас уи аамышьҭахь Маиа Герзмааиа, Дона Гәынԥҳа, даара реицыкәашара еиҿкаан, ибзиан, удрыманшәалон. Ари акәашара шыҟоу убыс ауп, иуцкәашои шәеимадазароуп. Шәанеимадаха, убысҟаноуп акәашарагьы аныԥшӡахо. Иара уаргьы, ларгьы лыԥсы ҭыркәкәааны дышуцкәашо анубалак, ушьацәкьыс уқәгылома, ҽак уқәгылома, аҵәымаӷ уахагылазаргьы иузгәаҭаӡом иухьуа. Убри аҟынӡа убыс Жәада шәеимадоуп, шәеилибакаауеит. Убыс уеимадазароуп жәада. Убригьы жәада еилыркаароуп иухәаԥшуагьы. Еилыркаартә еиԥш имҩаԥугароуп. Нас уи иҟами акәашарақәа, иахьӡузеи, Нарҭаа реиԥш. Нарҭаа раԥхьаӡа сара акәашара ансамбль аҿы иалагаз сара соуп, Нарҭ Сасрыҟәа ироль мҩаԥызгоз Маиа Герзмааиа слыцкәашоуп. Уи сара бзиа избон санхәыҷыз аахыс абарҭ Нарҭаа рфольклор саԥхьон, хынтә-ԥшьынтә санаԥхьахьаз аҟан. Абарҭ зегь наизусть издыруан, рыхьӡқәа, дара Нарҭ Сасрыҟәа, рыхьча Зарҭыжә, Сиҭ-иԥа Уахсиҭ ҳәа абарҭ рыхьӡқәа зегьы наизусть исҵахьан, избанзар абни ахаҵара абри ахьрылаз абри. Убри акәашараҿгьы иаарԥштәын. Абри акәашараҿгьы иаарԥштәын. Игәаӷьуа рацәаӡамызт шәара шәзыҳәаны. Сасрыҟәа нас иашьцәа, шәҩык иашьцәа раасҭа иара иаҳа злаз иакәымзи, абри зегь асценаҿ иаарԥштәын, абри зегь ҟаҵатәын. Абри Саҭанеи Гәашьа лроль Маиа Герзмаа лакәын имҩаԥызгоз. Уи абас дааины, сааигәа дааин данаагылалак, са сгылан, сымкәашаӡац, аха аҽҽаҳәа ԥхӡы сықәнаҭәон. Ари убри аҟынӡа ухы ноугароуп. Убри аҟынӡа убысҟаноуп ани иухәаԥшуа ианидыруа. Баша ас, Емоциада. Емоциада угылазар, шықәсык угылазаргьы ауаҩы егьизеилкааӡом. Абри, ари атеатралтә кәашароуп уҳәарцгьы улшоит, ус ами? Иашоуп. Убри инамаданы иазгәасҭарц сҭахуп, сынтәа апроект ыҟан еицыкәашо ҳәа. Нас акәашаҩцәа зегьы-зегьы еиднакылон, убраҟа иаҳбарҭан ҳаргьы, цқьа иззымдыруа акәашарагьы, аҟыбаҩ ҷыда злоу акәашаҩцәа шырацәоу Аԥсны. Иахышәҳәаарц шәылшои? Абас еиԥш иҟоу апроектқәа иахәҭоума, астимул еиҳангьы ирнаҭома акәашаҩцәа, шәгәы ишԥаанаго? Абри аҩыза апроектқәа ҟаҵалатәуп лассы-лассы. Сара убри апроект аҿгьы жиурис сыҟан. Нас абжеиҳара са сыкәашацәа ракәын, аӡӷабцәагьы аҷкәынцәагьы ансамбль аҟынтәи. Абарҭ, абри арахь итәақәаз избон оценкақәа ирыҩуа. Ари сара 10, шамахамзар жәба, ааба, имаҷны иахьықәсыргылаз ыҟоуп, зегь 10-қәа рысҭон, 10-қәа. Абри 10-қәа зриҭои абри? Акәашаҩ игәы уасыр ҟалаӡом. Ани бзиа ибаны иаҿуп. Ани игәы ахуршәар ҟалоит. Игәы ахшәар ҟалоит. Баша сзааи иҳәа. Аха рџьабаагь сымбози, арҭ са сҿакәын рҽахьазыҟарҵоз, ҳзал аҿакәын рҽахьазыҟарҵоз. Абарҭ уаха сааҭ 2-3-нӡа, игәнаҳами, ирыцҳами. Арахь усгьы избон сара, имаҷны ирызҭози, аха сара ргәы ҟасҵап ҳәа. Аха абри апроект шыҟаҵалатәу убыс ауп, убри имҩаԥызгогь ирабжьгатәуп. Аӡӷабгьы аҷкәынгьы апрофессионалцәа дыргылоуп. Ус акәӡам. Ма аҷкәын, ма аӡӷаб аӡә дыпрофессионалзароуп, егьи Иашоуп, иаҳагьы аинтерес Абысҟан ауп аинтерес анаиуа. Изҭахугьы рацәаҩхоит. Салахәын сара ашәеицаҳҳәап аҿы. Абри снарган ашәа сҳәахьеит, убра шықәсык иҟан абри. Аиеи, изхысҳәаауа, убысҟан ауп иаҳагьы аинтерес анаиуа. Аҩыџьагьы профессионалцәа арҭ асценаҿгьы иаабоит. Абра аӡәы, ма аҷкәын, ма аӡӷаб, профессионалзароуп, егьи Абаҩхатәра, абаҩхатәра еиламзаргьы, Ааи. Иара дҭигоит, ажәакала. Убра дҭиго, уброуп аҟазара ахьааԥшуа. Иашоуп, сшәықәшаҳаҭуп ари аганахьала. Аҟазара шәҭаацәараҿы шәаб иҟынтәи иааит шәҳәеит, аха ари архнышьна еиԥш еибаркуп, шәара шәхәыҷқәагьы акәашара рыԥсҭазаара адырҳәалеит, ҩыџьа арԥысцәа шәымоуп, нас аҷкәынцәа, урҭгьы кәашаҩцәоуп, усума? Иашоуп, иашоуп. Аҷкәынцәа ҩыџьагьы ансамбль аҿы икәашон, са исывагылан икәашон, сара саныкәашозгьы. Руаӡәк абри казачий хор ансамбль ахь ааԥхьара ирҭеит. Абра ҳаицықәгылон Аԥсны. Руководитель Кандид иҳәеит, уара абарҭ аишьцәа руаӡәк дсыц сара ҳәа. Уагьы шықәсқәак аус иуит, уи аамышьҭахь Кантемиров иахь дагеит аҽқәа рахь, Москва, Никулин ихьӡ зху ацирк аҿы аус иуан, акыр шықәса тәым ҳәынҭқаррақәа рахь дцон, контрактла аусқәа иуан, егьиуан. Уажәы дааит ара, арахь ансамбль ахь дыҟоуп, аҷкәын аиҳабы директоруп. Ансамбль дҳамоуп. Параллельно аҵара иҵон, абыржәы мчыбжьык ҵуам, дааижьҭеи идиплом ааигеит, Москвантәи аинститут культура далгеит. Иҟалалома акәашараҿы шәгәанагарақәа анеиқәымшәало, иаҳҳәап? Инеиқәымшәалақәогь ҟалоит, аха нас ҳазааибагоит, акы ахьы ҳазнеиуеит, ааи. Ааи. Уи есымша иҟазароуп, абри шԥоубо, ари шԥоубо, ани шԥоубо, ари шԥоубо, арҭ, аицхыраара сара иҟоуп, иара сыкәашацәа, ҩыџьа-хҩык аӡӷабцәа еилызкаауа аҷкәынцәа ааганы, абри абас ишԥажәбо, шәышԥахәаԥшуеи? Ибзиоуп, аха абас иҟазар еиҳа еиӷьзар ҳәа дара ирҳәогьы ангәаҳҭо ыҟоуп, ус иаҳа ианеиӷьхогьы ыҟоуп. Аекспериментқәа. Ааи, ааи, уи еимадазароуп. Сара еилыскаарц сҭахуп, иара убас ҳдырраҭара ахыкәшарахь инаго, шәара шәқәыԥшын, шәыԥсҭазаара акәашара адышәҳәалеит, уи данқәыԥшу иамбициақәа даараӡа ирацәоуп. Иаԥхьа ишьҭаиҵо апланкақәагьы ҳаракызар акәхап. Абри амардуан аҳаракыра, нас, еиҿҳарԥшуазар, шәхалозҭгьы, усҟан шәгәы иҭашәкызеи? Иахьа убри апланканӡа ишәылшама анаӡара, шәнеима? Мамзар шәхы шәазыџьбароу есқьынагьы? Уи апланка аҟынӡа инаӡахьоу ҳәа дҟамлаӡац, дыҟаӡам. Уи даара, даара иҳаракуп уи апланка. Уи абжа еиҭабжара аҟынӡа сызнеизар сара стәала. Уи даара иҳаракуп. Уи, нас, дара икәашо рҟынтәгьы иубарҭоуп, дара, аҷкәынцәа, ргәазхара аҟынӡа ишырзыҟамҵо, макьана ишалымшо, арепетициа ашьҭахьгьы иаангылоит, арепетициа ашьҭахьгьы рҽазыҟарҵоит, рыҽԥыршәоит. Уи апланка, сааит сара, всё, абри апланкаҿ сыҟоуп ҳәа. Уигьы иашаӡам. Иашаӡам. Уи анеира цәгьоуп уи аҟынӡа. Еилкаауп. Иҵегьы сшәацәажәарц сҭахуп, аха аамҭа иаҳзалху нас аҵыхәтәангьы инеиуеит. Иара убас иазгәасҭарц сҭахуп, уажәы ансамбль Кавказ агастрольқәа нас ишшәымоу шәара. Ус иааркьаҿны хҳәаа ҟашәҵарц шәылшоит, иарбан қалақьқәоу, насгьы изызкуи? Абри ақалақьқәа мҩаԥыргоит аиааира мш. 80 ахыҵра, аҳәынҭқарра, Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ду 41-тәи, 45-тәи аибашьра аиааира ду иргаз, абри иазгәарҭоит уажәы, абри атомнатә станциақәа ахьыҟоу ақалақьқәа рҿы абри апраздник мҩаԥыргоит. Абрахь ааԥхьарақәа ҳамоуп, абарҭ ақалақьқәа рахь ҳақәгыларан ҳауп. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Насгьы, ишышәҳәаз еиԥш, зыпланка ҳараку артистцәа еснагь ишәызнеилааит, шәҟазара шәымазто ҟалааит. Иҭабуп аиҿцәажәаразы. Иҭабуп, абзиара шәақәшәалааит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, абзиара шәымазаап. Иҭабуп даараӡа.